Wala. Sa pangkanta? Nag-wish pa. Nag-wish pa. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday, Colina! Kahit sa ilong lumabas. Nag-wish pa. Hindi niya alam kung anong gagawin eh. Ganun nga. Ganun go. Uy, ito ko rin tinong si Tita Ferno. Go. Alam niya yan kanina ginagawa niya eh. Parang whistle. Parang whistle. Sige na, sige. Ready, get set, go. Ayun, yun na. Sabay-sabay tayo lahat. Upload tayo lahat. 1, 2, 3, go! Yay!